Чӑваш Енре вӗренӳпе практика класӗсем уҫӑлӗҫ. Унта республикӑри шкул ачисем хушма пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Профильлӗ классенче ӑс пухакансем Чӑваш Енри предприятисенче ӑсталӑхне туптӗҫ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ проекта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушӑвӗпе Вӗренӳ министерстви пурнӑҫа кӗртет. Ятарлӑ классенче ачасем вӑхӑта еплерех ирттерӗҫ, Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Паян республикӑри пур шкулта тенӗ пекех ачасене тивӗҫлӗ пӗлӳ илме майсем йӗркеленӗ. Чылай ҫӗрте цифра тата гуманитари енӗпе аталанмалли «Точка роста» центрсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑш-пӗр пӗлӳ ҫуртӗнче ятарлӑ профильлӗ классем пур. Вӗсенче вӗренекенсем тӗрлӗ профессипе ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ. Вӗренӳ министерствинче тата тепӗр ҫӗнӗ проект пурнӑҫа кӗртесшӗн. Унӑн тӗп тӗллевӗ – шкул ачисене килӗшекен специальноҫ алла илме пулӑшасси. Проект тӑрӑх аслӑ классенче вӗренекенсем республикӑри техникумсемпе университетсенче кӑна мар, ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан предприятисенче те пулса курӗҫ. Ҫапла ҫамрӑксене машин тӑвасси, IT-технологи, агрошкул, электротехника енӗпе анлӑрах пӗлӳ пама палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ проекта професси алла илме пулӑшакан центр, Шупашкарти электроаппаратура завочӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗ, регионсем хушшинчи компетенцисен центрӗ, электромеханика колледжӗ тата тӗп хулари 37, 39, 45, 47 тата 65-мӗш шкулсем хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче ятарлӑ вӗренӳпе практика класӗсем уҫма палӑртнӑ. Физикӑпа математика урокӗсене аслӑ шкулти вӗрентекенсем ирттерӗҫ. Ҫакӑ предмета тарӑнрах тӗпчеме май парӗ. Вӗренӳ программине предприятисенчи специалистсем те хатӗрлеме пулӑшӗҫ. Проектӑн тӗллевӗсем хушшинче эпир шутланӑ тӑрӑх тӑххӑр та тӑххӑрмӗш тата вуннӑмӗш класс ачисем вӗреннӗ вӑхӑтрах Шупашкарти электромеханика колледжӗнче пирвайхи професси илме пулӑшу илесси. Ҫак вӑхӑтрах пире питӗ пысӑк пулӑшу парать Шупашкарти электроаппарат завочӗ специалисчӗсем. Вӗсем программа разрабатывать тунӑ вӑхӑтра как раз экспертиза тума пулӑшаҫҫӗ пире. Вӗренӳпе практика класӗсенче ачасене килӗшекен профессире аталанма ҫӗнӗ пӗлӳ илме тивӗҫлӗ майсем туса парӗҫ. Шкулта ӑс пухнипе пӗрлех вӗсем предприятисенче пулса курни паха. Ҫакӑ тӗрлӗ ӑсталӑха шкул саккинченех алла илме пулӑшрӗ ҫамрӑксене. Малашне проекта тата та анлӑлатма палӑртаҫҫӗ министерствӑра. Педагогика, медицина, ял хуҫалӑхӗ тата ытти енпе те аслӑ классенче вӗренекенсене ҫывӑхрах паллаштарас тӗллевлӗ. Шкулсем техникумсемпе, университетсемпе халӗ тата предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑ регионти кадрсен ыйтӑвне те татса пама пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.